Laj Lim Tswv Yim Dab Neeg. Nyob rau ib lub tiaj zoov txawm muaj peb tug phooj ywg zoo, lawv yog Tsov Ntxhuav, Tsov Pom Txwv thiab Hma. Txij thaum lawv sib paub los, lawv nyias yeej nrhiav nyias noj. Muaj ib hnub Tsov Ntxhuav khwv tau ib lub zoo tswv yim, nws txawm hais rau nws ob tug phooj ywg hais tias nws pom ib tug twm npua teb loj heev nyob rau puag tim ib lub pas hawv uas nyob saum lub ncov roob dub loj. Nws twb tau mus sim caum tus npua teb no, tab sis tus twm npua no nws tsiv heev. Tus tsov ntxhuav ib leeg xwb nws yeej tom tsis tau thiab kam tsis yeej tus twm npua no li. Yog li nkawd kam no, cia nkawd nrog nws es lawv sawv daws mus sib koom tom tus twm npua teb no. Tus twm npua teb no mas kuj muaj nqaij thiab ntxim rog heev. Yog lawv tom tau tus twm npua no yeej yuav txaus lawv peb leeg noj. Tus tsov pom txwv zoo siab heev, yog li kuv txaus siab nrog koj mus phooj ywg tsov ntxhuav. Tus tsov ntxhuav txawm hais rau tus hma hais tias, koj ne puas kam nrog wb mus phooj ywg hma? Tus hma txawm nug hais tias, yog peb mus tom tau no, faib sib npaug pom? Tus tsov ntxhuav teb tias, faib xwb. Yog neb tsis mus kuv mus tom tau los kuv yeej faib rau neb, vim neb yog kuv phooj ywg ne. Hnov li ntawd tag tus hma zoo siab hlo. Lawv peb tug phooj ywg txawm mus pw hmo ntawd. Tag kis lawv txawm sawv ntxov ntxov taug kev nce roob mus rau puag saum lub pas hawv. Thaum lawv mus txog saum roob ces lawv twb tshaib tshaib plab lawm. Lawv txawm mus nkaum rau tim cov qab ntoo ib pliag xwb, ces txawm pom tus twm npua tawm taug kev taub hau co ntawm ntoo los mus rau ntawm lub pas hawv. Tus twm npua los txog ntua ces txawm nqis kiag rau lub pas hawv hauv dej ob peb pas. Lawv peb leeg thooj txhij rhia tawm los mus muab tus twm npua caum tom. Tus twm npua tau tso sa ntws khiav nqis hav. Lawv peb leeg muab vij vog caum nqis hav los mus ti nkaus rau nram tiaj. Thaum los txog rau nram tiaj lawv muab tus twm npua puav tau. Tus twm npua kuj tau nrog lawv sib ntsuas zog, tab sis lawv peb leeg lawm ces tus twm npua lub zog tsis tuaj lawv lawm. Thaum kawg lawv peb leeg thiaj muab tus twm npua mos kiag rau hauv av. Tus tsov ntxhuav thiaj ntsiab nkaus tus twm npua caj pas. Tus tsov pom txwv thiab tus hma ib leeg tom rawm ib sab ncej puab. Tus tsov pom txwv zoo siab heev vim hais tias yuav tau nqaij npua teb noj. Tus tsov pom txwv hais lus nrov nrov luag nyav hais tias, zaum no peb tom tau tus npua teb tsiv tsiv no lawm tiag lauj, peb yuav muab faib li cas thiaj li yuav haum peb peb leeg? Tus hma teb kiag tias, yooj yim xwb, muab faib peb phuv kom sib npaug, nyias noj nyias phuv xwb tiag. Tus tsov ntxhuav luag nrov nrov thiab hais tias, yog li koj hais lawm phooj ywg hma. Ces lawv txawm muab faib ua peb phuv li tus hma hais. Thaum lawv faib tag ces tus tsov ntxhuav hais li no tuaj lawm, phuv ib yog kuv phuv, vim kuv yog tus muaj zog dua neb. Phuv ob yog kuv phuv, vim kuv yog tus ntsiab tau caj pas. Phuv peb yog neb ob tug ntawm neb leej twg xav tau ces los txeeb ntawm kuv. Tus tsov pom txwv hnov tus tsov ntxhuav hais li ntawd tag ces nws pom tau tias tus tsov ntxhuav cog tsis ncaj ncees rau nws thiab tus hma. Nws cia li rov qab los tib tug ntshaus ntshaus tshaib tshaib plab chim chim siab los rau tim nws qhov chaw lawm. Tus hma saib zoj, nws lub zog tsis luaj luag lub, ces nws tau txav deb deb xwb, thiab rov qab los tib tug chim chim, yws daws dom taug kev los mus rau tim nws qhov chaw. Tus hma yws daws dom li no, tus muaj zog dua koj ces nws yeej yuav kaus koj noj. Tus muaj lub siab nkhaus ces nws yeej yuav muab koj tsuj kom txaus. Tus muaj lub siab dub nws yeej tsis muaj txoj kev hlub. Tus muaj lub siab ntais ntuj nws yeej yuav tsum muab koj tsuj. Tus hma yws yws los xaus li ntawd. Zaj laj lim tswv yim no qhia txog peb tej phooj ywg sib sib hlub es peb mus ua ib yam lag luam dab tsi, thaum kawg tus muaj zog tus muaj nyiaj muab sawv daws khuv noj tag. Ua tsaug ntau rau nej cov mloog, vam thiab cia siab tias nej yuav kawm tau ib qho me me ntawm zaj dab neeg. Yog nej tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam tshua txog cov dab neeg laj lim tswv yim luv luv no, nej ho nias taub teg rau hauv kom kuv paub tias nej nyiam, kuv mam hais ntxiv los tau. Yog ho tsis nyiam, tsis txhob nias taub teg thiaj tsis hais ntxiv lawm. Ua tsaug ntau rau nej cov mloog thiab saib.